بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай ялхалгӀа йолу мажлис ю Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцарех Маккара хан юьйцуш. ДӀаяханчу мажлисехь ислам дин Ӏаьрбойн гӀайрен тӀехь доссаран хьикматех кхо хьикмат дийцира вай. Ткъа тахана диълагӀа долчу хьикматан тӀера дӀадуьйлур ду вай. Ислам дин Ӏаьрбойн гӀайрен тӀехь доссаран хьикматех Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцар Ӏаьрбойн гӀайрен тӀехь леларан хьикматех диълагӀа долу хьикмат иза, Веза Сийлахь волчу АллахӀа цу маттахь Къуръан доссо хаьржина болу мотт Ӏаьрбойн мотт бу. Цу Ӏаьрбойн маттел а гӀардевлла кхин а дуккха а меттанаш хир дуй хуушехь, Веза Сийлахь волчу АллахӀа Къуръан Ӏаьрбойн маттахь доссийна. И Ӏаьрбойн маттахь доссийна долу Къуръан беккъа цӀена Ӏаьрбошна а ца доссийна цо. Амма доллу адамашна и Къуръан Ӏаьрбойн маттахь доссийна цо. «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Веза Сийлахь волчу АллахӀа боху: «Оха хьо вахийтина ма вац доллу Ӏаламех къинхетам беш бен». Веза Сийлахь волчу АллахӀа Ӏаьрбойн маттахь Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан доссийна, доллу Ӏаламех къинхетам беш. И Къуръан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бес-бесара меттанаш дуьйцуш болчу нахе дӀакхачадайтархьама. Веза Сийлахь волчу АллахӀа Къуръан Ӏаьрбойн маттахь доссадаран хьикмат АллахӀ воцучунна девзар дац, хуур дац. Амма вайна хууш дерг хӀун ду? Ӏаьрбойн мотт уггаре говза мотт бу иза, уггаре кӀорга мотт бу иза, уггаре хаза мотт бу иза. Веза Сийлахь волчу АллахӀа доссийна долчу Къуръан чохь долу аяташ кӀезиг долчу дешнашца ду. Амма цу аятех хӀора аятан тӀехьа дӀадихкина дукха даккхий, дукха кӀорга маьӀнаш ду. Вай Элча а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀезиг долчу дешнашца къамел деш хилла ву. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа кӀезиг долчу дешнашца дина долу къамел шена тӀехьа дӀадиллина доккха маьӀна долуш, кӀорга маьӀна долуш хуьлуш ду. Ткъа Ӏаьрбойн гӀайрен тӀехь бехаш болу нах, уьш вайна ма-хаъара Ӏаьрбой бу. Цул сов цу Ӏаьрбойн маттан бакъ болу говзанчаш хилла уьш. Байташ алар царна юкъехь чӀогӀа даьржина хилла. Байташ алар маттехь говза волчуьнний бен кадолуш болх ма бац, ткъа Ӏаьрбошна юкъехь байташ алар церан цӀех дӀадоьлла хилла. Массо а хьолехь байташ олуш хилла уьш, сингаттамехь а, синкъерамехь а, тӀамехь а, маршонехь а, муьлхха а шайн хьолехь байташ олуш хилла цара. Цул сов байташ олуш вовшашца къийсалуш хилла уьш. Цхьамма байташ аьлча, вукхо дукха ойла а ца еш, цо аьлла йолчу байтин кепехь дуьхьал байташ олуш хилла. Оццул цу маттан говза болу Ӏаьрбой и Къуръан хезча цецбевлла, Ӏадийна уьш. И Къуръан адамийн къамел доций хиъна царна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьайолчу хенахь керистанахана деккъа Къуръан доьшуш хилла, исламан хазаллаш юьйцуш ца хилла, я цу керисталлин эрчонаш юьйцуш ца хилла, деккъа Къуръан доьшуш хилла цо. И Къуръан хезча, дуккха а наха ийман дуьллуш хилла, хӀунда аьлча хӀинццалц царна хезна къамел дац иза. Уьш Ӏаьрбойн маттан оццул чӀогӀа говза боллушехь, Къуръан чохь деш долчу къамелан говзалло цецбаьхна уьш, Ӏадийна уьш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан дешча, и Къуръан санна говза къамел тхоьга а далур ду ца аьлла царех цхьамма а. АллахӀа Къуръан чохь шайга цу кепара кхайкхам бинчехь, Къуръан чохь долчу суратех тера долу цхьа сурат даладе, я 10 сурат даладе, я и Къуръан санна говза къамел де, аьлла, веза сийлахь волчу АллахӀа шайга кхайкхам бинчехьа, уьш вовшах ца кхетна, Къуръан чохь долчу суратех тера цхьа сурат дало хьовса вай. Цу суратех тера къамел вовшах тоха хьовса вай аьлла, цкъа а вовшах ца кхетна уьш. ХӀунда аьлча хаьара царна, цу кепара говза къамел шайга далур доций. Веза сийлахь волчу АллахӀа цаьрга бина болчу кхайкхаман хьалха церан хьал хьанех тера дара аьлча, масалан, цхьа ницкъ болуш, гӀора а долуш, еза хӀуманаш хьалаайъеш волчу стагега ахь аьлча: «Вало, хьуьллара лам хьаба». И лам хьаба и стаг меттахвер ма вацара. Цу ламман тӀе а вахана, и лам хьалаайба хьожур вацара иза. ХӀунда аьлча хаьа цунна и лам шега меттахбаккхалур боций. Иштта дара церан хьал. Веза сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь долчу суратех тера цхьа сурат даладе аьлча, меттах ца бовлара уьш. Хаьара царна, иштта сурат шайга далалур доций, цу кепара къамел шайга вовшах тохалур доций хаьара царна. И къамел Делера бен хила йиш йолуш доций хаьара царна. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан дешча, и Къуръан хаза а хезна, цуьнех цецбевлла, и Делан къамел бен хила йиш йолуш доций хиъна, ийман диллина дуккха а нах бу. Ат-ТӀуфайл ибн Ӏамр ад-Давси олуш верг ву, Усайд ибн Хьудайр ву, СаӀд ибн МуӀаз ву, иштта дуккха а бу. Джубайр ибн МутӀим бохуш волчо, радияллаху Ӏанху, дуьйцу, ша ийман муха диллира. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀахӀоьттина, маьркӀажа ламаз деш гира шена, боху цо. Цу ламаз тӀехь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьшуш хезира шена, боху цо: «أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون». Шаьш кхоьллина цхьа а воцуш, кхоьллина бу те и нах? Я цу наха шаьш кхоьллина те шаьш? «أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون». Я стигланаш а, латта а кхоьллина те цара? Бакъ ду, тешаш бац-кх уьш. «أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون». Я хьан Делан хазнаш, хьан Делан къинхетаман хазнаш цаьргахь ю те? Я массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш, халкъан тӀехь куьйгалла деш берш уьш бу те? Ат-ТӀур олуш долчу сурат чуьра и аяташ хезира шена, боху цо, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьшуш. ТӀаккха: «كاد قلبي أن يطير». Сан дог тӀема дала герга ма дара. Сан дог ловза ма даьллера и аяташ хезна. «فدخلت في الإسلام». ТӀаккха ислам дин тӀелецира ас. Ислам дине веара со. Джубайр ибн МутӀима, радияллаху Ӏанху, и аяташ хаза а хезна, ийман диллина. Ийман ца дуьллуш дуьхьал бевлла болчу керист наха а Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан доьшуш ладуьйгӀуш хилла. Асхьабаша Къуръан доьшуш ладуьйгӀуш хилла цара, самукъадолуш хилла церан, церан дегнашна там хуьлуш хилла Къуръан хезча. Амма цхьацца бахьанашна ийман дуьллуш ца хилла цара. Шайн маттахь доьссина долу и Къуръан хезча, цу Ӏаьрбошна и Къуръан адамийн къамел доций билггал хиъна, цу кепара долу къамел Делера бен хила йиш йоций хиъна царна. Цундела цу Ӏаьрбоша ийман дилларан бахьанех доккха бахьана хилла иза. Ӏаьрбойн гӀайрен тӀехь ислам дин сиха даржаран бахьанех доккха бахьана хилла иза. Умматан мостагӀашна хаьа, Ӏаьрбойн маттаца гергарло исламан умматан чӀогӀа хилахь, цу умматан чу са догӀур дуй. Юьхьанца и уммат чӀогӀа ма-хиллара, юха а исламан уммат чӀагӀделла дӀахӀуттур дуй хаьа царна. Цундела Ӏаьрбойн маттан дуьхьала цу керист наха хьоьгуш дерг эрча къа ду. Ататюрко шен ницкъ ма-кхаьччинехь, туркойн къоман Ӏаьрбойн маттаца долу гергарло хадийна. Миср пачхьалкхан тӀехь Ингалс пачхьалкхан куьйгалла долчу хенахьа Азхар ишколаш дӀаяха ца баьхьна уьш. Амма Ӏаьрбойн маттах Мисрера адам хадорхьама, Азхар ишколашна уллехьа ингалс маттахьа ишколаш дӀаяьстина цара. Цул тӀаьхьа ингалс маттахь йолу ишкол яьккхинчунна балха меттигаш дӀаяьстина цара, и ингалс маттахь йолу ишколаш яьхначарна лакхара алапаш хӀиттийна цара. ТӀаккха наха шайн бераш цу ишколашка ихийтина, хӀунда аьлча Азхар ишкол яьккхинчунна лар тӀехь болх карош ца хилла, болх карийча а алапа чӀогӀа лахара хуьлуш хилла. Исламан умматан мостагӀий кху умматера Ӏаьрбойн мотт дӀабаккхаран тӀехьа чӀогӀа сутара бу, церан цу тӀехьа гӀеххьа гӀуллакх хуьлуш ду. Нагахь санна исламан уммат юха а когахӀотта лууш далахь, юха а сийлалле кхача лууш далахьа, Ӏаьрбойн маттаца долу гергарло чӀагӀдан деза цо. Ӏаьрбойн мотт беза беза цунна, Ӏаьрбойн матта дола дан деза цо. Исламан уммат юха а когахӀоттор долчу бахьанеха цу уммато Ӏаьрбойн мотт ларбар а, ларар а, кхидолчу меттанел а и Ӏаьрбойн мотт хьалхабаккхар а ду. ПхиалгӀа долу хьикмат: Ӏаьрбойн гӀайрен тӀехь дехаш долу адам АллахӀех тешаш адам хилла. Массо а хӀума а кхоьллинарг а, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг а АллахӀ ву аьлла, тешаш адам хилла иза. Делахь а, АллахӀний шайний юккъе цӀунаш хӀиттийна цара. Цу цӀунашна Ӏибадат деш хилла уьш. Веза сийлахь волчу АллахӀа цу заман чохь Ӏаьрбойн гӀайрен тӀехь бехаш хилла болчу нехан кхетам буьйцуш боху: «ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله». Нагахь ахь цаьрга хаттахьа, уьш хьан кхоьллина бу, цара аллане эр ма ду, АллахӀа кхоьллина ду шаьш. «ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم». Ахь цаьрга хаттахь, стигланаш хьан кхоьллина ю, латта хьан кхоьллина ду, цара аллане эр ма ду, и стигланаш а, латта а кхоьллинарг массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волу, сий долу, массо а хӀума девзаш хууш волу АллахӀ ву. Кхечу аятехь боху АллахӀа: «والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى». АллахӀ витина, цӀунашна Ӏибадат деш болчара, олу хьуна, цу цӀунашна Ӏибадат ма ца до оха, АллахӀан цаьрга тхаьш герга дигийтархьама бен. Цу цӀунаша АллахӀан тхаьш герга дуьгур долуша деш ду оха царна Ӏибадат. Иштта хилла церан кхетам. Стигланаш, латта а кхоьллинарг АллахӀ вуй хууш хилла царна, шаьш кхоьллинарг АллахӀ вуй хууш хилла царна, амма цӀунашна Ӏибадат деш хилла. Цу цӀунашна Ӏибадат шаьш дича, шаьш АллахӀан герга гӀор ду моьттуш хилла царна. Ткъа цу заман чохь хилла долу кхидолу адам а царех цӀаран Ӏибадат деш дерг хилла, бежнашна Ӏибадат деш берш хилла, дехкашна Ӏибадат деш берш хилла, Ӏийсан, Ӏалайхиссалам, Ӏибадат деш берш хилла, Дела хиларан инкарло еш берш хилла. Цу долу адамех уггаре ислам дин тӀелаца герга долу адам а Ӏаьрбойн гӀайрен тӀехь дехаш долу адам хилла, хӀунда аьлча АллахӀ вевзаш ду и адам. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг, массо а хӀума кхоьллинарг АллахӀ вуй хууш бу уьш. Шаьш кхоьллинарг АллахӀ вуй хууш бу уьш. Цундела цу наха ислам дин сиха тӀелаьцна, ислам дин Ӏаьрбойн гӀайрен тӀехь сиха даржаран бахьана и нах Делах тешаш хилар, АллахӀ вевзаш хилар хилла. Кху белхо гойту вайна, АллахӀ вевзаш долу адам а исламан кхайкхаман жоп дала герга хилар, АллахӀ ца вевзаш долчу адамелла а, Дела хиларан инкарло еш долчу адамелла а, я цӀунашна Ӏибадат деш, массо а хӀума кхоьллинарг, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ерш и цӀунаш ю аьлла, тешам болчу адамелла а, АллахӀ вевзаш долу адам а исламан кхайкхаман жоп дала герга хилар гойту вайна кху белхо. Цундела кога хӀотта лууш долчу уммато, юха а сийлалле кхача лууш долчу уммато шен кхайкхам АллахӀах тешаш болчу нахана тӀера, АллахӀе сатуьйсуш болчу нахана тӀера дӀаболо беза. Кхайкхам массо а нахе бан безаш бу, цу тӀехь цхьа а шеко яц. Амма хьалха ваккха везаш верг АллахӀех тешаш верг, дин дезаш верг, и дин шена дезахь а, тилавелла лелаш верг, иза ву хьалха ваккха везаш верг. Дуьххьара кхайкхам цуьнга бан безаш бу. ЯлхалгӀа долу хьикмат: Ӏаьрбойн гӀайрен тӀехь дехаш хилла долу адам, царна юккъехь дуккха а галдевлла, телхина, эрча белхаш лелаш хиллехь а, амма церан цӀех дӀайоьлла, цаьрца йиссина цхьа чӀогӀа хаза, дика, сийлахь амалш яра. Цу амалех хьалхара йолу амал бакълер хилла. Бакълуьйш нах хилла уьш. Харцлер дезаш ца хилла царна. Абу Суфьяна а, ХӀиракъла а хилла долу къамел хезна вайна. Румхойн паччахьо вай пайхамарех лаьцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаттарш дан Абу Суфьянна шен накъосташций шена тӀе схьавалавайтина. ТӀаккха ХӀиракъла, румхойн паччахьо, Абу Суфьянига элчанах лаьцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаттарш дина. Абу Суфьяна ХӀиракълан делла долу жоьпаш вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу ХӀиракълан ма-дарра ислам дин дийца аьлла геланча вахийтича, цу геланчо кхин говза, кхин хаза, кхин бакъ дуьйцур дацара-кх. Абу Суфьяна ша керист воллушехь, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша мостагӀа воллушехь, ХӀиракъло мел хаьттина долчу хаттаран дуьхьал бакъ жоп делла. Элчан тӀе харцо ца йийцина цо. ХӀунда аьлча Абу Суфьян боху, харцо йийцарх ларлуш къонах вара со, боху цо. ХӀиракъло Абу Суфьянега тӀаьххьара хаьттинчу хенахь: «بماذا يأمركم؟» Стенца амар до цо шуьга? Шуьга хӀун де боху цо? Шу стенна тӀе кхойкху цо аьлла хаттар дича, Абу Суфьян аьлла: «يقول», элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا». Цхьана АллахӀан Ӏибадат де, цуьнца цхьа а накъост ма ве, «واتركوا ما يقول آباؤكم», шайн дайша дийцинарг Ӏаддита, «ويأمرنا بالصلاة والزكاة والصدق والعفاف والصلة». Иштта цо тхоьга амар до ламазца а, закат даларца а, бакълерца а, хьарамчух ларлуш цӀена хиларца а, гергарлонаш леладарца а. Ойла ехьа, керист волчу хенахь Абу Суфьян ву хьуна и къамел деш верг. ХӀунда аьлча харцлер дезаш ца хилла цунна. Бакълер церан цӀех дӀайоьлла амал хилла. Иштта бакълуьйш болчу цу нахана тӀе ислам дин доьссина. Ислам дино бакълер кхин а тӀе чӀагӀдина. Бакълийначунна ялсаманица бекхам хир бу аьлла кхаъ баьккхина. Церан цӀех дӀайоьлла хилла йолу и амал ислам дино кхин а тӀе хазйина, тойина, чӀагӀйина. Иштта и нах бакълуьйш болу дела, шайна тӀедоьссина хилла долу ислам дин бакъонца шайла тӀаьхьадогӀуш долчу чкъоьрашка дӀакхачийна цара. Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ислам дин ма-доссара, цхьа элп тӀе а ца тухуш, цхьа элп хийца а ца хуьйтуш, цхьа элп эша а ца деш, шайла тӀаьхьадогӀуш долчу чкъоьрашка дӀакхачийна цара. ШозлагӀа йолу амал цу заман чохь Ӏаьрбойн гӀайрен тӀехь бехаш хилла болчу нехан цӀийца хилла йолу иза комаьршалла яра. Ӏаьрбой чӀогӀа комаьрша нах хилла. Царех цхьамма шена тӀе хьаша воьссича, шен цхьаъ бен йоцуш йолу эмкал цу хьешан лерам беш, шен комаьршалла гойтуш юьйш хилла. Шен лайно шена хьаша валийча, и лай маьрша вуьтуш хилла цара. Оццул чӀогӀа и комаьршалла бохуш долу хӀума шайн цӀийца лелаш нах хилла уьш. Ткъа ислам дино и комаьршалла кхин а тӀе хазйина, тойина, Ислам дино цу комаьршаллина дозанаш хӀиттийна, цу комаьршаллин бакъонаш билгалйина, нахе исраф ца дайтархьама я нах писа а ца хилийтархьама. Ткъа комаьршалла исламан умматан оьшуш ю. Кога хӀотта лууш долчу умматан юккъехьа комаьрша къонахий хила безаш бу, хӀунда аьлча гӀазотан цхьа дакъа даьхний ду. Веза сийлахь волчу АллахӀа боху: «الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون». Ийман диллина, хӀижрат дина, шайн даьхнешца а, шайн дагӀмашца а АллахӀан новкъахь къахьегнарша, АллахӀан новкъахь гӀазот динарша, уьш АллахӀан гергахьа уггаре лакхарчу, уггаре сийлахьчу даржехь хир ма бу, боккъалла а толамехь берш а уьш ма бу. Къуръан чохьа даьхница деш долу гӀазот а, дегӀаца деш долчу гӀазотел а дукхах йолчу меттехьа АллахӀа хьалхадаьккхина. ХӀунда аьлча уммат дендеш а, уммат кога хӀоттош а оьшуш ду даьхний. Цу умматана комаьрша нах а оьшуш бу. Абу Бакр ас-Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, исламан уммат кога хӀоттош а дуккха а яккхий харжаш йина цо. Лай эца а оьцуш а, и лай маьрша битина цо, эскарш кечдина цо. ХӀижрат дечу хенахь цу хӀижратан харж йина цо. Ӏусман ибн Ӏаффан, радияллаху Ӏанху, Табуке доьдуш долу эскар кечдина цо. Рума олуш йолу гӀу бусулбачу нахана эцна цо. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг а шордина цо. Мадинатехь йокъалла хӀоьттинчу хенахьа Ӏабдуррахьман бин Ӏауфа, радияллаху Ӏанху, 700 эмкал юккъехь йолчу къепалца сагӀа даьккхина. И йолу къепалла сагӀина дӀасаекъна цо. ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллах, радияллаху Ӏанху, 700 дирхӀам цхьаьна дийнахьа къечу нахана сагӀина дӀадекъна цо. ХӀара исламан уммат кхиийна болу, хӀара исламан уммат кога хӀоттийна болу къонахий комаьрша хилла. Нагахь хӀара уммат юха а кога хӀотта лууш далахь, юха а сийлалле кхача лууш далахьа, кху умматан юккъехьа иштта комаьрша къонахий алссам хила беза. КхозлагӀа йолу амалла, цу заман чохь Ӏаьрбойн гӀайрен тӀехь дехаш долчу адамийн цӀийца хилла йолчу амалеха, иза майралла яра. Ӏаьрбой я чӀогӀа майра нах бара. Тур тоьхна, цамза Ӏоьттина я Ӏад кхетта валарра царна гергахь хӀумма а дацара. Ӏаьрбочо шен дахар дукха атта дӀалуш хилла, шен дош лардеш, шен накъост ларвеш, шен лулахо ларвеш. Царех цхьаьнга аьллачу хенахьа: «Хьан ваша вийна хьуна», цо дозалла деш аьлла: «إن يقتل فقد قتل أبوه وأخوه وعمه، إنا والله لا نموت حتفا على الفراش، ولكن قطعا بأطراف الرماح وموتا تحت ظلال السيوف». Иза иштта вийнехь а, цуьнан да ма вийна хьуна, цуьнан ваша а ма вийна хьуна, цуьнан деваша а ма вийна хьуна. Валлахи, меттахь къелеш нах ма дац тхо, амма цамзанашца, этӀорца, таррин ӀиндагӀин бухахь кхалхарца леш ду тхо. Меттахь къелеш дац тхо аьлла, дозалла дина цо. Ткъа ислам дино цу Ӏаьрбойн цӀийца хилла йолу и майралла тӀечӀагӀйина, хазйина, АллахӀан новкъа тӀеерзийна. ГӀазотан хьалхара долу дакъа даьхница ду элира вай, ткъа шозлагӀа долу дакъа иза дагӀмашца ду. Исламан умматта даьхнига хьашт хиларе терра, шайн синош АллахӀан дуьхьа дӀалур долчу майра болчу къонахашка а хьашт ду. Ислам дино цу Ӏаьрбойн и майралла АллахӀан новкъа тӀеерзийна. АллахӀан новкъа тӀехьа шен са дӀаделлачунна ялсаманица кхаъ баьккхина. Кху умматан юккъехь майра къонахий хиларна, кху умматан юккъехьа шайн синош АллахӀан дуьхьа дӀадала кийча болуш болу къонахий хиларе терра, исламан умматта кхиъна, исламан умматта кога хӀоьттина. Нагахь исламан уммат юха а кога хӀотта лууш далахь, нагахь исламан уммат юха а сийлалле кхача лууш далахьа, цу умматан юккъехьа шайн синош АллахӀан дуьхьа дӀадала кийча болу, майра болу къонахий хила беза. ЙиълагӀа йолу амалла цу заман чохь Ӏаьрбойн цӀих дӀайоьлла хилла йолчу амалеха иза сийлалла ю. Ӏаьрбо сийсазлонгахь вахар дезаш ца хилла. Ӏаьрбо корта хьалатаӀийна, сий долуша, маьрша а волуша вахар дезаш хилла. Элча вале, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха ваьхна волчу Ӏантара бохуш волчу байтанчо аьлла: «لا تسقني ماء الحياة بذلة، بل فاسقني بالعز كأس الحنظل. ماء الحياة بذلة كجهنم، وجهنم بالعز أطيب منزل». Сийсазлонца дахаран хи ма малдехьа суна, амма сийлаллица къаьхьа кад малбехьа суна. Сийсазлонца малош долу дахаран хи жоьжахати санна ма ду, амма сийлаллица йолу жоьжахати иза уггаре мерза хӀусам ма ю. Сийсаз дахар ца деза шена, боху цо. Сийсаз долу дахар иза хьо жоьжахатехь вахар санна ду. Амма сийлаллица жоьжахатехь вахарра иза уггаре хаза, уггаре мерза хӀусам ма ю. Ӏантара жоьжахатица ийман дуьллуш вац иза, жоьжахати евзаш вац иза. Буьрса йогуш, къиза йогуш йолу цӀе ю цо кхузахь юьйцуш ерг. Шен сий хилчхьанна цу цӀарагахь ваха а реза ву иза. Амма сий дайна, сийсаз волуша, дика, паргӀат, хаза дахар ца деза цунна. Оццул чӀогӀа и сийлалла бохуш йолу амалла шайн цӀех дӀайоьлла нах хилла Ӏаьрбой. Ткъа сийлалла исламан умматан оьшуш ю, хӀунда аьлча сийлахь болу нах сийсазлонгахь баха реза хуьлуш бац. Шайна тӀе сийсазло еанехьа, цу сийсазлонгара бовла шайн ницкъ ма-кхоччу къахьоьгу цара. Иштта и сийлалла езаш болу, и сийлалла шайн цӀех дӀайоьлла болчу цу Ӏаьрбошна тӀе ислам дин доьссина, и сийлалла АллахӀан новкъа ерзош. Сийлахь волчу АллахӀа аьлла: «من كان يريد العزة فلله العزة جميعا». Сийлалла езаш верг, йолу сийлалла АллахӀехь ю шуна. Нагахь санна дуьненан сийлалла а, эхартан сийлалла а езаш шу далахьа, АллахӀан тӀе дерза, АллахӀана муьтӀахь хила. Нагахь уммат юха а когахӀотта лууш далахь, уммат юха а толаме кхача лууш далахьа, сийлалла бохуш йолу амалла шена юккъехьа кхио еза цо. ПхиълагӀа йолу амалла цу заман чохь Ӏаьрбойн цӀих дӀайоьлла хилла йолчу амалеха иза собар ду. Ӏаьрбой чӀогӀа собар долуш, халонаш ловш нах хилла, хӀунда аьлча гӀамаран аренаш юккъехь бехаш хилла уьш. Дуккха а халонаш, мацалла, йокъалла, хала хьелаш тӀенислуш хилла царна. Цу белхаша царна собар Ӏамийна. Ткъа исламан умматта собаре чӀогӀа хьашт ду. Исламан умматана собар долу къонахий оьшу, мацаллин тӀехь а, гӀазотан тӀехь а, цу кепара мел долчу хьолан тӀехь а собаре болу, боха а ца бохуш, кӀад ца луш, мал ца луш, дог ца дуьллуша, шайн собарца чӀагӀбелла дӀахӀуьттур болу къонахий беза исламан умматан. Нагахь исламан уммат когахӀотта лууш далахьа, собаре болу къонахий цу умматан юккъехьа хила безаш бу. Ислам дин Ӏаьрбойн гӀайрен тӀехь доссаран хьикматеха тӀаьххьара долу хьикмат дара вай дийцинарг. Ислам дин Ӏаьрбойн гӀайрен тӀехь хӀунда доьссина? Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцар Ӏаьрбойн гӀайрен тӀехь хӀунда лелла хии вайна? ТӀаккха ислам дин Ӏаьрбойн гӀайрен тӀехь муха доьссира? Вай Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцар Ӏаьрбойн гӀайрен тӀехь дӀа муха доладелира? Иза ТӀаьхьа тӀейогӀуш йолчу мажлисехь хуур ду вайна: سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.